Papa Francisco nia falesimentu iha loron 21 fulan ne'e lori tristeza boot ba sarani sira iha mundu, liuliu sarani sira iha Timor-Leste, tanba sente lakon aman ida ne'ebé simples, maibé nakonu ho umildade. Ko'alia kona-ba nia tekankan kona-ba dehan katak ita Timor ne'e ba oin sei mosu kona-ba lafaek, nia ko'alia kona-ba lafaek, eh? Kona-ba lafaek katak sei iha lafaek barak ne'ebé mosu ita-nia leet hodi estraga ita, ida-ne'e refere ba ita-nia fiar, ita-nia fiar ba Maromak. No oras ne'e daudaun ita rona iha notísia iha ne'e akontese duni ida rua. Maibé ita seidauk hatene klaru, hatene klaru kona-ba ida-ne'e. Ami ta, nia hatete dehan kuidadu. Imi kuidadu ho krokodilu. Ne'ebé ami ne'e, Timor ne'e ne'e, hatudu kedas ona, Santu Padre hatene kedas ona katak Timor ne'e ne'e, 100% ne'e ne'e katóliku. Ne'ebé Timor ninia be, ninia fiar ne'e ne'e, atu nusá mai husi tasi ke mai husi ne'ebé ne'ebé, Timor ne'e la nakdoko, Timor ne'e fiar metin iha Igreja Katólika. Ami hatene ami-nia boot maka ne'ebá ami atu to'o mate mós ami tenke defende ami-nia relijiaun. Relijiaun ida-ne'e ami moris mai ho ida relijiaun ida-ne'e to'o ami boot, to'o ami ferik, ida-ne'e mak ami sei lori nafatin, ami sei rai nafatin, ami la soe, ami sei hanorin ba ami-nia oan, ami-nia bei-oan sira, buat ne'ebé, buat di'ak ne'ebé igreja ne'e, nia ensina, nia hanorin sira-ne'e. Kuidadu ba ho lafaek sira, ha'u sei hanoin ida-ne'e katak nia hanoin ba futuru, iha buat balu ne'ebé mak sei mosu hodi koko ita-nia fiar hanesan sarani katólika. Nia hanoin fó hanoin hela liafuan ida-ne'e. No mós ha'u sei lembra di'ak wainhira nia fila, nia hateten katak nia fuan sei iha Timor. Mezmu Amu Papa fila tiha ona, maibé nia sei nafatin ko'alia liafuan ida-ne'e. Kuandu ita hanoin to'o liafuan ida-ne'e, ha'u ata rasik hanoin to'o liafuan ida-ne'e, sente laran susar tebes no laran triste tebes. Tanba la sente ona Amu Papa ne'e hanesan ema dook ida, maibé sente hanesan mós maluk sarani katólika ida iha Timor ne'e rasik. Ne'ebé sente laran triste, taridu tebetebes wainhira kuandu rona Amu husik ona mundu ida-ne'e. Ne'e buat ne'ebé katak, kuidadu ho lafaek sira ne'ebé mak bá iha Timor ne'e, atu estraga ita-nia kultura Timor ne'ebé hasoru, dala ku ita hasoru. Ne'e mak ita husu ba Na'i Maromak katak, bainhira nia husik hela mai Timor, nia fila ba to'o Singapura, to'o Roma, maibé lakleur nia hetan nia moras. Mas bainhira nia atu hetan nia to'o-to'o ne'ebá, nia haluha Timor katak, ha'u-nia laran ho fuan sei nafatin Timor. Tanba nia haree katak nia hakfodak Timor ninia aproximasaun be iha momentu be, iha momentu be misa ne'e, nia haree ema rihun liu fatin barak. Tanba ne'e nia agradese Timor ne'e, nia fiar ne'e mesti liu ba nasaun ne'e, i Timor lori nia buat di'ak ruma ba Maromak, iha domin ne'ebé mak nia tama Timor. Ha'u sei lembra liafuan ne'ebé mak Amu Papa ko'alia ba ita hotu-hotu tenke orasaun. Ita hotu-hotu tenke orasaun. Amu Papa nia liafuan ikus nia dehan hanesan ne'e, dehan saida? Timor nia kultura, maibé kuidadu, lafaek sei tolan imi. Ida-ne'e ha'u-nia preokupasaun boot, ita agora daudaun ne'e, la'ós ha'u de'it, la'ós ha'u mestre de'it, maibé imi joven sira hotu preokupasaun ho liafuan ne'ebé Amu Papa soe hela. Iha liafuan ne'ebé nafatin fanu ha'u-nia katak, Papa nia fuan ne'e, nia ne'ebé dehan katak nia fuan ne'e monu ba Timor. Ida-ne'e nu'udar ha'u joven, ha'u diretamente hasoru Papa ka ha'u bele dehan katak ha'u-nia fuan mós monu ba Papa. Maka ne'e de'it mak buat ne'ebé durante Papa nia vizita, to'o buat ne'ebé ha'u lembra to'o agora no ida-ne'e sai hanesan memória ne'ebé labele lakon iha ha'u-nia moris no ha'u bele konta ba jerasaun.